Azordi, dan High Level Committee, nou finn pran desizion pou met enn konfinnman nasional apartir demin, merkredi le 10 mars, 6 er dimatin ziska 25 mars. Ma, ena kiksoz pou fer? Non, beta, repoz twa. Pena nanye pou fer. Ah, korek. King down. If we turn and we flee. Tou sa louvraz la dan lakaz la, personn pa pou fer. Hein? To panse mo esklav, mwa? A few moments later. We'll never back down. We will not relent. Now or never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. Wi, ma. Ki ena, wi? To kone ki ler la? Be wi. 10 er la. Li ler pou to baley lakaz la. E ma, demin mo fer li, fatige la. Ale, bay. Zordi to pa bien manze, demin to vinn donn to manze. Ale, ale, mo fer li. Bon, bon. Malad, twa.